Jean Branelec, médecine, bet anestésor et pat pellamzer et pen hospital Briss, a bet o redek bet a bez evit chikour an dud, chikour ar vedicinet, chikour ar reawa, gloazet, mahagnet gant ar brezel, ma viche ar Soudan, ma viche ar Liban, ma viche Afrika, a ze mon vont da glaska kompren geloc'h en abadenn ze blam de ber, mont da velet trao ken kriz, ken taer a vechou, blam de ber mont da jikour an dud a peseurt pinvidigez, ben ar fin a tener de stout an traoze. Ma holen an degenet da zigeta ur jonj, ma tre kre, en deus pestez bevet neul l'er benag. Meur a jonj va zo ennoun hag an darn vrasado to zo kriz a walac'h, quoi. Met memeus chonj, ya, hag a zo diez din, eus ur bugel e broiemen o rentreal e sal da opere en ospital a bala mourdean da vez a troc'het e c'har deoc'h hag e oa bet tennet warnan baz a ru mose vel le lapin, quoi, gant unan benag. Hag a oa o youhal hag o linva evit pas bez a troc'het e c'har deoc'h. An dra me chonj a gwelet a ran e zrem a tao, quoi. Hag eus diez tre, quoi. Me meur a jonj diez a meus mose, quoi. Ben emañ zo diez zo kriz din hag eus diez a walac'h din, ya. Ar vroket a l'er ma oaz bet kaset, ma viche gant Médecins Sans Frontières, petramant gant ar groez ruba plec'h e oa. Ar vro, l'er ma oa bet kaset, ar vrogeta, l'er ma oaz bet kaset. Hag oa Liban, da gentatout. Ya, da genta. Eg oa Liban, oan yaouank flam da poentse, oan pempla varnugen, vardro pempla varnugen, ya. Oa echu va studierez anesthésiez ganin. Aneuge oan bet goulennet gant Secours Populaire deus Brest, da vont da labourat gant Secours Populaire Libanais et tir, ne ar veskent a oa dit, meus avar e dia doustu, hag ez on bet mose, quoi. Blam de ber, fel e dit mont. A tao meus bet c'hoant da vont da veaji mose, d'ober va micher, hag be meus gret va micher médecine devit chikour an dud, quoi, da glas pare an dud, d'ober vat deon, hag neuze, atav meus bet chanjet d'ober mose, quoi. Pa oan yaouank, Robert va studierez medicinerez, oan o lenn Albert Schweitzer atav meus bet c'hoant d'ober eveltan pa vefen kosor, quoi. Hag ur vech digouet da he, pen bloav ar nugen, bro Liban, bloavioù pev ar rugen sur var, gant ar brezel meur, ba dion, peat eus kavet, peat eus gwelet. Ben, souezet braz e oan, quoi. Ne ouien ket pet ave fe kavet gant in eno, quoi. Ne vez un tra ebet divar ben Liban. Ne ouien gavet eno, hag e oa kriz an traoù, hag e oa an armeoù, hag e oa tud o c'hontroli an dud, bep kant metraz, hag e oa armo, hag on dekaset e tir mose, quoi. Da labourad... Tir zo tal bro Israel. Tal bro Israel, ya. Hag e vez e cheu eno e tre bro Liban, enfin, su bro Liban hag Israel ar pense, quoi. Me ne oa ket kalstra vid labourat, quoi. E oa ma labourat ba senti mose, quoi, me ne oa ket ar peadra da labourat mat, quoi. Ah ba peta vi egret operata, da oa bella, enfin, gloazet, var un dol mose, ba senti? Ouais, be oa chirurgien o labourat, hag a oa meg evel anestesio, hag a oa tud o labourat gant eomni, klaudorien o labourat ie, hag oa neubet a dra da labourat, quoi. Ne oa ket kalz a labour d'ober gant traoù ne oan ket prientet mat ie, quoi. Petra nim jonja, petra zo... Petra chonj te bad a ben, pa ver mose, pemplo a varnugen, bro Liban, ur operatat, barzenti, var un dol, den benag, be gloazet gant ur min, pe gant ur bombeiz en benag. Ya, souezet e oan, met plijet e oan ie, quoi, da vez a ahe. Plijet? Plijet e oan da vez a ahe, da geja gant un da vez en ket o sevenadur, gant ron e oan ket bet biskoaz eni, hag an da reablijet din, ya, mat en em senten, quoi, mat trez o ken. Beteus betro da vont da Afrika ar zu, a he bar brezelioù kriz a taer, petat eus gwelet ba plec'h, a petat eus gwelet ba dion. Ben, be oe bet en Afrika, meur a vech, e bro Soudan out bet, l'er ma war brezel ie,
et Kenya et North Kenya une bedie pas d'ar Brésil et très Soudan dans nord sa Soudan d'Arzu aga neuhe une bedeno gant CICR ar Gwezru et très wadel ya de voix brastre et RCA une bedie l'ar mazes à Brésil faire Fulster crise très quoi. Just var lardom en RCA République centrafricaine, petra teus gwelet badion peguer sezo matra un an deus ar brouy ou ar bed a bed, rezo re grissa. Ja, ar Soudan a oa crise très quoi. Rag RCA deus ar baourentez an DNS hag a Fulster quoi. Neus ket hospitalioù a zo met hag a zo paour tre hag an nebeud a dra nebeud a zafar da labourat quoi. Neu veze kaset gant eom gant MSF da peadra da labourat hag an dafar evit labourat hag a louzou a gal da labourat hag veze gret de labour bras war an hospital. Peseur doare là, gant peseur doare tudier avie kaset. Be oa tud o tont deus Europa, deus brochal, deus bro Belgia, deus Europa. Mais a fait tud deus avro peseur doare tud maraniet gant ar Brésil, Ah, tud betenet varno, peta oa labour Un hospital e RCA e oa d'hospital bras eus ar gerben eus akonaret Bangui. Un hospital bras eus Bangui. Neu veze degemeret bep a dud, quoi. Tud hag a oa klan, tud hag a oa be glozet, tud hag a oa be glozet gant un darvoud bennak gant o moto, petramant gant o auto. Tud hag a oa be tedet varno, an ol dud a veze degemeret en hospital, quoi. Bet me oa o labourat er sal da operi, neu vezen o labourat gant tud glozet drestol, quoi. Petramant tud gant vezeret eon bez a digoret o hov, gant appendicit, gant klinvet eus ar bouzelloù, a tud glozet a bep seurt, quoi. Petramant digoret o bruchet gant un ten, petramant digoret o hov deon, petramant torret ur gar, pe ur vrech, neu veze labouret gant bep a dud, quoi. A just savar petra zanter, petra jonger, pa ve kaset tud mosse a vechou, vel ma lavarez, digoret ar hof, ar bouellou, a sklipou mez, a tout. Petra jonger divar ar Fulster ze, petra tue bad a ben. Da gentatou deveze souezet, quoi. Bon, goude blavechou a labourat mosse, neuhe, et tuez vez a kustum da andrahe, neuhe, bon. Mais crise très evez, quoi, da velet, quoi. En em c'houlenn a rez bet peno de c'hell an dud ober trao mosse un el de gile, quoi. An rez de diestre da veva, quoi. Med o micher evez gret gant eom meno hag o micher a reom, quoi. Setu, alors da gentatou devez crise très, crise evez a tao vid an dud, med kustum or teom da velet tamm da velet trao mosse, quoi. Kustum a reer tam da velet trao mosse. Ja, kustum a reer, ja. Da velet trao mosse. Hag tam et teu da vez a kechement da vez a reiz, quoi. Rag buez jarvro eo, quoi. A vro zo mosse, quoi. Gant trao kriz a feuls mosse, quoi. Donc, André zo ar varus en tamik rag tam et teuez da jonjal, e zo ur vuez ordinal. Ni ket ur vuez ordinal, vrose, bet pas ur vuez ordinal, out kustum da veva amant e breiz, quoi. Bet tam, et teuez a jonjal, ar bed a bez a zo mosse, quoi. E ne ket gwir. Ne pa teuez en dro e velez, ne ket mosse e breiz da ge brochal, da gen Europa, quoi. Setu, don a ra da speret da chanj, quoi. Tam, et teuez da speret da chanj. Da chanj e peseur mod. E peus ur mod da jonjel tuez a jonjal, ar vuez bed a zo mosse, quoi. Un darn bras eus buez an dud, bed a zo mosse, gant paourentez, gant DNS, gant Fulster, gant ar Brésil. A ne ket gwir, quoi. A neu pa deuez en dro, en em sentez penoz a var dit,
Pouner d'aben, quoi, pouner d'aben avec un peu de d'avon en dro, à d'arrêt en arbro youssé, en tuez a jonjal da blas, da l'air a zo eno, quoi, a ne keguir. Rak da l'air a zo amman ie breiz gant da famille, gant da vignonet a gal, quoi. Ur vroal l'er ma zo bet a vezeus a to, ur brezel kris ken ar Soudan. Petat eus gwelet ba dion? Ne, beun bet a labourat, bon, diou vech no ter gwech e Soudan. Ar vech kenta e oa, pa d'ar brezel a oa etre, e oued medani e oa, e su Khartoum, en unti, l'ar ma veze digimeret an dud eus an tigre, tre gont a zo, ma tre seg, o Brezeli, en eb gwarnamant Kenya, pas Kenya, Etiopia. Hag o doa prenet unti, doa fermet unti eno, hag o doa savet un hospital eno, vi digemer an dud gloazet a gober va o zro. Ne un bet a labourat eno. Ha da houde, un bet a labourat gant ar CICR e North Kenya, pa d'ar brezel etre Soudan, an North a Soudan ar zu. E loki chokio, hag a anno ar ger vi an tre, ar geriaden e oa, hag oa bet savet amañ bern traoù gant ke redigezio eus ar bet a bez, hag un hospital bras oa bet savet gant ar CICR, gant 600 gwele e barz, se zo braz tre, hag e oa MSF, hag a oa an HCR, an UNHCR, an ONU a oa eno, hag meur a war strolat, se oa deud da veza ur ger vit sikour an dud. Ne oa bet savet l'er vid ar kirinij ie, hag a veze kaset bemde kirinij braz tre, en tual d'an ars, hag ar geriaden oa tostre ouz ars etre Kenya a Soudan ar zu, hag a veze kaset kirinij da zastum tud glaouzet a tud a oa diez an traoù gato, merc'hed a oa prez a vidioudi e tremen e mal fall an traoù gato, ne veze digaset an hospital ne fin an abardez, hag e veze gret war o zro. Eno e veze labouret baz ur sal braz, da operi l'er ma oa, tri daol da operi, assemblez, e memez l'er, memez sal. Evel machoun ket peus gwelet mach ar film, hag e veze labouret mosse. Ano e veze bern tud, hag tud ur stad, petramant tud devet gant an tan, tud tarzet gant ar minenou, hag o e tennet warno gant digoret o bruchet deon, ne oa diez tre an traoù. Bern tud a labouret war an hospital se, ar bern tud. Prientet e ve an dud a ya da labouret ba dion, ar vedicinet a ya da labouret ba dion, pe ur pa ve ur labouret ba bres, ver ke boazet da vel traoù a sortse, hag ion e ve diskouet d'or prientet o speret evit mont da velet traoù a ken kriz a zo. Prientet, me pel zo e maoun ur c'hober labour se eno e da gentatou n'on ket bet prientet. Alors, tam n'on ket deuet da vez a prientet hier, hag bon, pepini a chonge emañ branneleg a war penoz e an traoù, Pe da re yaouank a vez prientet, ya. E peseur mod, e peseur doar e just var? E vez kojet deon, kojet d'auto, hag e vez un prezegennet dir hag mont kuit, hag e vez roet paperioù deon, setu, Met prientet, ya, prientet un tamm eg, ya. A gure, red e la arrivez, eus doareoù d'ober evit ar vidicinet hag a zo ispiciel evit ar brezel. Ve medicinerez a brezel, pe medicinerez an urjansou. Peseur mod eve gret ganor en an doare esplestrek evit choaz an dud, ober var dron dud, pa zeus a greistout nous on ket ar rand soudard benag pe ar rand den benag a deux ben hospital. An rez o diestre, an plan gwen eve savet en hospital,
Un plan de gwen daoula, hag peta evez e ran- un plan de gwen. Ya, plan gwen hag evez ran etendu detre ar re ver, ar re velen, ar re ruz, ar re zu. Da rede a rever a rezo gloazet un tamm en ar mod, a Bah, rezu zo setu, gloazet fall, ya. vo ket gret var ouzro. Ne vro ket ret war otro. Ben, neus ketu d'ober war otro, pa vez nemet ur sal d'o peri pe zaou, hag evez kemen a dud, kemesi a dud or hem gavet war un tol mosse. Forcément, eus ketu, d'ober war dro an ol da samplez war memes amzer, quoi. Ne, bon, dawe rana an dud, quoi. Et an dre vez gret, vez reolennou d'ober an dre, ne vez ket gret mosse, ah bah, ten, an evez an ket, oh, te, allez, ke l'er hal da velet, reolennou striz a zo, quoi, d'ober an dre. Petra en im jonge just var, pa genim gav diractud, a geret laka de liou, a choaz, piou a vo operatet a savetet ma trahe, Ya. a piou, hag a zo soufrial, diragout, ne vo ket operatet hag a vo leset da vervel. Ben, l'en res ar paper, la m'avez skrivet tout d'un traou, quoi. An res kroachou bar se dreso, an ben ar fin e velez, bon, emañ zo du, pe petra emañ zo rus, quoi. Hein? Ne ket dit da joaz, quoi. Da reolennou da joaz, quoi. Setu, mosse vez gret, ar gaman vez gredingal vez gret mosse ie. Mosse vez fe gret e Brest am hospital a Brest, ba te fe kantadou a dud or hem gavout war un tol mosse, quoi. A penoz a ben neuhe pa vel ar traoù a sortse, chom iach baisperet, pa vel ar tud anterdevet ma raniet l'er me daou trocha ar ur vrech me non ket per. Penoz chom iach, hag yond ur poent bennak ne vel er ket ne met korfou en ur mod hag a rabat gwelet an dud gurionne. Non, ne ket mosse vez gret. Gwellor eve fe fetu d'ober mosse, quoi. Gwed a res an den per vaouez an dreiz sur a walar, quoi. Pas nemet non pet a zo di gwed deon, quoi. Ya, an den a vez o selet da ouzout gant e zaoulagad, bon, neus ketu da ran an traoù etre ar c'hov hag ar speret hag ar sentiment hag... Non, an dre ne ket posib, modal de fe reez, quoi. Modal de fe ket diez, quoi. Ya. A gouzan va rest e ie. An dre, ne ket dinvel. C'est eus kler, ne ket dinvel. Pe tamm a tamm et eus da rouzan an tammig memestra, quoi. Da velet kemese a traoù kri, a draoù kriz, quoi. Kemese a barouentez. Da rede, sans mes var da jok eve. Ba ya, c'est zo sur, ya. C'est zo sur. C'est zo sur, ya. A penonz bout 10 ans met pe 10 lonk a vechou pesteus gret hag yon var chikouret pa vechou an mission da skouer gant psikologorien pe tudal non pas mont ar ger du stud Ya. an deide gile eiste nous on ket on nebeut devioù a dror gant ur psychologor. Mais bezus tu, kidiget evez dit da gojeal gant ar psychologour pe psychologoriez, ya, bezus tu d'ober an drahe, quoi. Mais pa vezez o gojeal gant tud hag ar mes laborate, quoi, gant tudal o laborat, an dre ez e unan, quoi, hag an ol a hanom o deus bevet, memes tra, memes buez, quoi, o deus gwelet, memes traoù, neuet don ar an traoù ez a walar, quoi. Ar guden eo goude pa deus en dro, da gojeal gant da fami, gant da vignonet, da mank di estre da gojeal da zisplegade, da zisplegade on da lavar deon, traoù kriz a spuntus mosse kant rez o di estre. Neuet et les dougen war da chouk an drahe, quoi. Pe da roule pas ez e Paris ou petra mandre amant da velet minounet gant piou pe betro da laboad, don ar an traoù ez a walar, quoi. Me meus mod eket soudardet en ur mod hag a zo bet war tachenou kriz, tachenou brezel a vechou, lot deus auto neus poant d'ober al liam etre an daouvet, bet ar familh a zo tranquil hag ar pez o deus bevet badion hag e jom disparti e deus peret. Ya, c'est digouet ar an drahe gant ar re zo bet lakaet en toulbar gant a lamantet pat ar brezel pat ar rampou, gant pat brezel Algeria invel eo bet ie, quoi, ne gojeon morse, zo rubulioù, quoi. Morse, bezus tud hag zo begret brezel Algeria gato, hag eteon deuet en dro er ger,
kojal di varben pezo deus bevet. A ganvel vidare zo bet bar kampo ar maro gant an alemanted. Lo d'auto zo duet en dro, kojal di varben pez a oa bevet gato, quoi. Médecin Valentra vid Medicin, a rezo bet kaset d'Algeria pe da kampo ar maro a zo bet kaset a heo da joaz dit te va joaz din. Distrai hag la varez tou chantek penons ur vech distroet d'amman e breiz ger teus kin ur jonge mon en dro blant de berta. Non, ben, meus ket c'hoant da lavar eo memestra que pez a meus gred a pez o bebe vech e bro Algeria petramant e kampo ar maro ne ket avel mod e bet, quoi. Bet ar système zo mes idi, quoi, da velet penoz, penoz eo ar real o veva o c'houzanv hag penoz e c'helez dougan an drafe, quoi. E kampo ar maro e bro Algeria eo da bo an dite da unan, quoi. Dizavel tre eo, quoi. Med, alors perag, nun ket gwell respond an drafe, perag niverus om d'ober an drafe, quoi. Pas e maoun o kojial gant va mignonet eus MSF di ar an drafe, me eus bet c'hoant d'ober an drafe, quoi. Pegur da c'hoant eo, quoi. A taou eus bet c'hoant d'ober an drafe. Pa oan yaouank a raok ober vasfilierez medicinerez, moa c'hoant dija d'ober an drafe, quoi. Eus gret vasfili medicinerez, a bala mod an drafe vid mont kuit mose sanset da savete ar bet, quoi. Met ar bet ne vez ket savete ganin da ganeom, quoi. Pa zout seitek petri verboa peus c'hoant da savete ar bet, quoi. An drafe ninier, ma ale mandarin hag mat pelzo, quoi. Teus ket la en not da unan ur vech bennak, donc ket neuze ur vech digouet da tre gant voir, da hu gant voir, vo ket savete da bet ganin, chomar an tronkilek ba pen hospital Brest brama. Non. Biskoaz me chanvet an drafe, ataou meus bet c'hoant da gen er c'hell, quoi. Ataou da gen er c'hell. Pas out bet, c'hoant peus a oan en dro, quoi. An drafe nie, c'hoant a peus perag. Nun ket gwed da respond an drafe. Ul lec'hal a chiouaz meur al lec'h kriz ave barbet, al lec'hal a zo kriz ken Gaza. Tro eus bet da vant meur a vech da Gaza. Lar dom petat eus bevet bationt. Diou un bet e Gaza, tergwech un bet e Cisjordania. Met kuden Gaza Cisjordania zo dizavel tre rak Gaza zo bez eus voger tro ar dro Gaza, neus ket tud avon emez eus diouz Gaza, ne dizavel tre an traoù. Don, a raogmont en Gaza, moa gwelet filmou pat ar brezelioù a oa bet e Gaza hag e veze gwelet traoù distrujet pentaben, etc. Hag ur vechem gavet eno e velez an dol draoù n'in ket distrujet mod e bet, quoi. Bez eus tud eno o veva, daou vilion a dud o veva war en dachen bi an tre, bi an or eget pen ar bet, quoi. Braz evel broleon en dra bet an mosse, quoi. Daou vilion a dud o veva eno, eb gelout mon emez, quoi. Eb gelout dastum pe a dra da veva, eb gelout mod a besketa ar mor, dieste an traoù. An elgwech un bet e oa goude a la marge du retour a begret gant a Gazaoui da houlen droad a Palestinien da zon en dro e Palestinia, quoi. Hag eo ber 1000 eurou a du diaouank o vont e kichen ar voger ar soudardet israelis o ten a varno, quoi. O ten a varno ne oa 1000 eurou a du diaouank torret o divez ket deomp mosse, quoi. Hag em gavet hospitalioù a samblez war un tol en devez pezaou, ne velez daou 1000 dud gloazet em gavout mosse, quoi. Ne on bet kaset eno da sikour dud a doer war ozro, quoi. E oa spoun stre da velet, quoi. Spoun stre da velet, quoi. E digomprennus eo, quoi. Digomprennus eo. Petra zo digomprennus eo, petra zo bad a ben ar poen. Nun ket gwez a gompren, penoz erel ur vro evel Israel,
miroù douz an dud da viva au buez, quoi. Da velet tud eus bro Israel, hag o deus bevet traoù kris tre a rao, quoi, traoù spuntus, quoi. Evit disko digomprenus an drahe, quoi. Hag a penaos broioù all eus bet ar bez e c'hell dilezel an dud-se, mosse, quoi. Nou ket gwez, digomprenus evit dun me. Gwaz hor gwaz az an traour, hag ar guden de Palestinia, vraiment den e deus tamm bro e bet hag a vat an drahe, quoi. Den neus fouya, nou ket gwez a gompren, penod e c'hell chom a dud-se, e bro e bet, quoi. E bro e bet, quoi. Nou ket gwez a gompren an drahe. E keñver nonu da skouer pe ar broioù all, quoi. Peseurt chonj o bad ben, d'ar poent-se, pa vez este beñz an ospital en ur zal operator hag evelez hag reistot la eus dom kantajoù pe miliadou a dud, be tennet varno, marc'han e braz, gloaz e braz, o ton vel ur mare a dud beñz an ospital. Petaz zo bad ben, e petaz a pezant tulket a ben, pen fol e dout, petra zo. Pen fol e don, met gwelet a rez, pet a mon o vont d'ober bremañ, quoi. E c'hallan ket ober nintra, gelout a ran ober vardro un den pe ur vaouez mosse, a da roude vardro en all, quoi. Met kantadou a zo, quoi. Non ober rez ar evichek, kemer rez unan, ober rez var edro, hag ne bon reolennou a zo. Neuen ober da labour a rez a setu tout, quoi. Spuntus eo levelet, quoi. Spuntus eo. Digwe fe traoù mosse en ospital Brest, pe roazoun, pe naonet, pe beuzet e vefe a vedicinet gant seurt traoù ie, quoi. Sezon, on drabennak da zigata gwelet ur mare a dud o ton, a da roude inim jonjal ale 50 km ad pellor pe 100 km ad pellor, ez eus ospitalioù ba Israel, neve flam, cheur, gant medicine et barrek da barre an dud, an eus ket moan da gas ar re c'hloazet badiou. An dra zo digomprenus. An dra zo digomprenus. Nou ket penaos ober, ya. Non, nou ket gwez eus avet e igaza, quoi, an dra enie, quoi. Non ket gwez. Mais, ma trese undez benag, nou ket penaos e teuio da veza kudenn gaza mosse, ma trese undez benag, ez a yo an ol dud e mez gaza, quoi. Pet a raio an Israeliz ar poent-se. Ten a varno tout war daou vilion a dud mosse, ne ket posibie, quoi. Mais petra deux bada ben neus ket kounar o ton. Kounar, ya, kounar. Kounaret e vezez, c'est zo sur, ka bezoun a tao, hein. Bezoun a tao e kounar, ya. Bezoun a tao e kounar. An dra en e c'hell feke digwez, quoi. A blam de ber distrait jus var betek broioù pe tachennou a seurtse, o c'houzot e kompliket ken an traoù. E Afrika, na skouer RCA, bezoz brezel etre bandennou tud a tout, mais gant ar spi, ma echu ma trehe, ma teuio ar peur d'un poent benag. E Gaza, on eus ar sentiment da vout dirag un endal, un entoul, a just var blam de ber pa ver ur medicine, mont da lerioù ken kloz a ken fol a ze. Evit chiko an dud, mais nou ket de den vardro a politik erez, nou ket diplomat ken ebet, bezoun medicine, neuhe, bon, va micher zo da sigour an dud, da ber rozro, da bare an eon, ba zeo posib, mais mon a ran da ber va micher ne viken, quoi. Hag a gouzout a ouzon, neus den ebet eus neubet a dud da sigour an eo, neuhe mon a ran, quoi. Ne ket ur guden evidoume. Mon a ran, ya, plijadur ar din, quoi. Plijadur ar din. Amzart eus bet da gont a koz gant an dud a jilou ar vue a vevont ba dion da gompren gwelloc'h ar pezh. Ya, ar labour e devez gant tud eus ar vro a leiz, quoi. Ar blavechou bremañ e vez labouret gant kalz tud eus ar vro, quoi. En Afrika vez labouret gant medicinet klanvorien eus ar vro, e a gren reter vez labouret gant tud eus ar vro ie, quoi. Drestold gant tud eus ar vro. Neuze liammoù kreñv tre vez savet etre an dud etre an tud eus ar vro hag ar skipailh.
Ni am crainté, ne evez pedo devezom da vantaz rebigato en ozi, ur vechan amzer, hag liamou, ya, liamou frobustre a zo savet mose, quoi. Hag ne chanj peus atav ez an dud peus kejet gato brouioù-se, quoi. A peseurt mod, just var, skoulmat ar emprejoù deus ar vro, bout tos deus auto d'ar poent bennak, zon ket pemzekte ma passeis badion, hag ouze mont kuit da vevan amman ba breiz ur vue tranquillor, ur vue sioul, o c'houzout ez eus stud o veva bemdedoue valese, ma viche ba Gaza, ba Afrika, Soudan, pe l'er Yoal. An rez o diestre, hein. Bon, mais ne hem pa deus en-dro e wezez e vo unan benagal o vant war da lec'h eno, quoi. Mais diestre a vechou pa deus en-dro e o diestre d'ober barz da vleud amman e breiz diestre pa de beut devechou e vezez kiliet un tammik peus ran, quoi. Mose, be me chanj bez a bet o vale pa porzkenduer se brez, mose, e oan kiliet pen da ben, quoi. Ren em c'houlenn, me pet amoun ur c'hober amman, quoi. C'hoant meus mont, me beus losket a real a oa o c'houzan va flas neman ket amman, quoi. Or, va flas a zo amman ie. An dreiz o diez, quoi. Hag a c'hoarvez gant an ol dud hag a yad a labourat a d'ober a labour-se, quoi. Hag ar rentrefet a oa gwir ive, zon ket a vechou brouioù-se e kreiz ar brezel, teus ket inim c'houlenn a he pet amon Robert amman, ma flas ma ket amman. Ah non. Ah non. An rein e c'hoarvez ket, pas evidou met a-vo, quoi. Non, gouz daouzon va flas a zo amman poent-se, quoi. Se zo sur, quoi. Mad en em santan, e va bleud en em santan, quoi. Pa vez an eno. Robert va labour, quoi. Gouz a ran peta meus d'ober, quoi. Ober va droan dud, hag an dreiz o va micher. Ne gouz a ran peta meus d'ober, quoi. Peta a ran kan ober, quoi. Hag a real a oarie, quoi, mat tre, quoi. Ar skipal a war mat, peta zo ret dei ober, quoi. Ur vroal, ma ne ket ur vro c'hoar, er mat eus betro da vont ive Kurdistan. Hag an da chen disañvel kren ive. Petra eus gwelet badion. Ne, diouvezh un bet e Souleymaniye e Kurdistan deus bro Irak, o labourat an dreiz o kristre, o labourat baz un hospital, e pad ar brezel e oa e bro Irak, quoi. E oa etre bro Irak, hag e oa ur brezel e etre bro Irak a Kurdistan bro Irak, quoi. An eo un bet a labourat baz un hospital e Souleymaniye, hag zo e reter bro Irak tos ouz ars bro Iran. En un hospital, vid a re zevet gant an tan. Donc, bern tud a oa o vez a devet gant an tan, a dreistol merc'hed yaouank, oan 107 bez ar c'hoant ganto dedem laha gant an tan. 107, e oa mose, quoi. En em gave merc'hed, mose, devet a vechou pen da ben, kant dregan, pe varug en dregan, hag a rehez o sur da vervel, petraman tammig de beutor, trevug en dregan devet mose gant an eoulmen, kop, hag an tan e barz, quoi. A rehez ne oant ket sur da vervel, met, bon, hag oa gret war ozro, mose, hag e oa spuntus avellet, quoi, spuntus avellet e oa, quoi. Pa velez o ton ur ver yaouank war dro triver, hugen vloa hag ne he wezez emañ vant da vervet se zo sur ben pevar pe pem devez, mose, quoi. Hag e veze rouet morfine ne met deon, quoi, evit sikour an eon da c'houzan ar boan, quoi. An rez o diestre da vevar, evidoun me diestre da vevar evit an dud ar gurdis, hag a o labourat bemde, pad misvechou, bar serviche eus adreivuez, quoi. Ah, se boa spuntus avellet, quoi. Spuntus avellet, quoi. A petra deux bad a ben ar poent-se, c'hoant da jench ur sistem, c'hoant da lakaat an traoù da vont varou. Da jench sistem social Kurdistan e bro Irak, a da vie, bon, Irak, se zo skler zak ar merc'h ese oa bet taget gant an tan gant unan bedag,
gant nous on ket piou, au zad, au breur, au goaz, nous on ket, c'est au sûr, enfin, quasi sûr. Rak bezus l'er bras mosse, ninia ie, hag eniran hag eves gret traoù mosse ar merc'hed, quoi. Petra ren an chans. Neus ket gant ar merc'hed se, a oa lavar, rak on a labourat gant ur vedicinerez psychiatrie hag a deus bro stria, eves eo kojeal gant ar merc'hed se gant ur jebenourez. Ne lavaront ket zin bet taget. Lavar a reont, me meus bet c'hoant da echuiv a buez. A lakaet a meus me va unan, an tan enoun, quoi. An dre ne ket gwir. Ne gav ket din ne vefe gwir, quoi. Pe peta a vuez social da zo mosse, quoi. Peta c'hell an ober, peta c'hell ober Médecins Sans Frontières diwar bet an drahe. N'entra. An dra eus puntus a welet, quoi. Teteus betro d'avel neuze brouilloù war e Soudan er ma zo brezel hag ouz penze dienez ur spont, un dud zo vervel gennaont ba duon, brouilloù war e RCA l'er ma zo brezelioù diabar sive dreistol neus ket mouni a he dienez spontus ive, Gaza gazon drabenag disainval, Kurdistan zo drabenag disainval c'hoa, eus ran ar dit gwelet eus tud o tont deus an Darfour, hag a zo seurt hivern war an dou arrive, bet eus betro da velet matre an tachennoù tinvalan, duan, krisan eus ar bet, petra e da jonj dit te bremañ, nous on ket var mabdein, var ar vue var an douar, peseurt mod neus da speret chanchet. Meus ket spikin, quoi. Mabden meus ket spikin, quoi. Ne gav ket ni chancho an traoù, quoi. Gwelet evez petar c'hoarvez amañ en Ukraina, petar c'hoarvez der meus gwelet e oa bet biden da gojeal gant bro Israel a da c'houdenn Arabia evit da gaout e Oulmen, hag piou a raforz eus Palestinia demet, deus bro ebet a raforz eus Palestinia bremañ, quoi. Ar re vo losket mosse. Don ar brezel ataou, quoi. Brezel feulster a zo e kreiz kalon an den, enfin, an den, me gav din, quoi. Ne ket vin miret d'ober brezel, da brezeli, da vez a feulz, quoi. Me da vez a ma die, quoi. Se zo fentus a wala, fentus ne ket fentus, met ya, hag non, meus ket, non, ne gav ket ni e chancho an traoù, quoi. Ne gav ket din. E chancho kreiz an den, quoi. A taou e vo, feulster ennañ, hag madelez ie, quoi. Te gav dit eus ket spi vekin. Ya, spi am eus. Ma modal eve fe redrist an traoù, quoi. Ya, spi am eus a taou. Me gav din meus gret valoden, a gant ol dignonet a zo bet o labourat ganin. Bon, spi am eus, da skouer, apre priz zo bel ar peoc'h zo bet roet da MSF e min ar c'hoant naonteg a pe varugen, se zo ur spi, quoi. Eve fe roet ar priz nobel ar peoc'h, da dud hag a zo micher da sikour ar real hag da vont da glaspare an dud bro bet ar bez, quoi. MSF zo ur strolad etre vroadel, quoi. Bezeus MSF e pep pro ket cheman bet ar bez, quoi. Se zo un dra krem eus tra. Bezeus tud hag a zo klask lakaat an traoù da vant a raoù, quoi. Me bezeus real hag a zo chachat radrin a taoù, quoi. Don, bon, voilà, setu, quoi. Nous on ket bezeus leor am eus bet tro da lenn e galek deus goude, Laurent Godet. Pa oan e nirag justement pa brezel Mossoul, hag a zo, souvenez-vous de nos défaites. A meus lennet an dra e pad ar brezel, quoi. Hag zo leor hag zo
100 mètres nous de Mossé, quoi, et pas d'Abrezel, quoi. Petra voit don balé arze. Don aleo, d'avant d'avelet de Hannibal, d'un général Lee, pas d'Abrezel Atlantique, de ce Impala Air Bro-Ethiopia, et après, Pénose, nevesket desket gananden, justement, parce que ça nomme des remédies d'Ivan à Brésil, quoi. Et gano le glahario à gazo cassette dans la Brésil ou herbet, quoi. Nous ce qui est chaud dans le c'est Perag, Hannibal, de très trop, d'avant de Roba, de Africa en Nord, de Iberia, d'avant d'Adaga Roma, quoi. Perag. Et Perag à Brésil et Bro-América de la guerre de succession, Perag à Brésil vraiment ukrainien, des vesquedesquettes, quoi. Hanteus bet point bedank bon ba Cusulmeran MSF. Ja, avec Kémérel de Mespers Diouvech, Cusulmeran MSF, ja. Dorper. Et moi, rend justement, avec Kenta et Blavechou Pevarugen, et vous emmenez de Strolad à Vignonel, à Gamarelle, de classe que Sevel en Traou, et un tambic romantique, un tambic, quoi. Avec des grès de grenade, Blavechou Pevarugen, quoi. Nous faisons jouer dans l'ance d'Agrevredigues, quoi. Et bon, nous avons Kekals, au labour à des bars, quoi. Da roulé deux da cherche en traou tamatam da ugan à goudé au chanchet kals en traou, quoi. Mais c'est de deux avait ça Gevredig et c'est très roadel gan 1000 € à nu de labour à delo da ugan 1000 gavdin avait gopret gan MSF da labour à derbe d'abes. Anoé goudé bezabé de labour et ganin varanda chen mossé. Mus beron davon Rusulmera d'abrederi à Munior, quoi. Mode da sevel en traou, rak kudenou avez, neke tout da lava, allez, mes ovon mossé, ni ovon, ni zo a revel a tout, a mat pelzo, mes ovon tu pédu, un brom en bro, quoi, da savete arbet, quoi. Pas neke mossé, quoi, rak kudenou avez a tao, en traou dinke, na ven na zu, quoi, bon. Pepe sort kudenou, da skwe. Pas kudenou à l'eizazo, quoi, kudenou à l'eizazo. Kudenou politikel, kudenou penose rena an traou bar un hospital, gantud de sevena dural da square, quoi. Pas vizez au labourat broyou musulman ne kedavel, o vizez au labourat par vro a gazo catholique, quoi, de kedavel mode. Pepe sort reolenou a jan chez bar un hospital, neuze, bar un hospital de chachket, de ke sanset da change. Mais de que sans être de change, mais dans ces vénadures trop vardo dit de que mes mots des bêtes, quoi. Des que changer d'un quoi. Pas viser en Africa à Hornot à Christian, des que des passer mots des bro de Chad da square l'air musulman des que d'un quoi. Pétageage ne est plus strict. Ces vénadures avro, ces vénadures rendud au doire et d'ajonge, des d'arvues, des d'armaro, des de peptra, des kedavel, quoi. Des kedavel modébé, argus tumoun, ni kedavel modébé, quoi. Neve ke c'hoarzet et Tchad, egel, evel et ves c'hoarzet et Côte d'Ivoire da square, quoi. Dizavel très haut, quoi. Dizavel très haut. Un gondare d'avelet ar maro, da la aride ur vue neus ket ar memeus talvoudegez hervez ar broioù. Bah, André, je dis, à la va. Talvoudegez ar vuez, quoi. Ne relant ket lavar, te peus da vuez, buez, ar vuez en davro, ne betor talvoudegez, a buez, c'est... Bon, non, ne ket bosse varret, ne gwelet devez ar maro. Inch'Allah, quoi. Inch'Allah, avec la varette et broyou musulman. Et Guy, avec la varette à man, pelzo, adieu vat, quoi. Hein? Bon. Mais Inch'Allah, avec la varette à tao, quoi. Dans un raïs au narouès, quoi, de spèze. Ah, ben, Inch'Allah, quoi. Just var, pas ver barz ur Rusulmera doit réuni MSF, penonz, ober,
Penons dont a ben da labour a neus force peseur bro, petrazo da ziwal, petrazo da aouza? Ben, meur a dra da ziwal, meur a dra da aouza. Alors, da gentatout eo da beza sur, e vimp a otred avon da labourat vro da gentatout, da c'houde, c'horn bro, se, c'horn broman, l'er ma vez brezel, l'er ma vez troladou, evel, qu'on a des brotchad, nors an eus kojet... Boko Haram. Boko Haram, quoi, bon, ma vezes, bon, kemer ma square Boko Haram, Niger da square per ma Tchad. Et puis Cameroun, puis... Bon, vro, vro, l'er ma vez Boko Haram, et vez omouz yerhet, c'est au sûr. Bon, et Niger vez omouz yerhedi. Ma zez da labourat gant l'er vro, l'er ma vez redet gant Boko Haram, et tu yo change d'ar gouarnamant, a rehe MSF zo sikour Boko Haram. Bon. Ma zez da labourat un million d'ar zu un tammik en un hospital d'ar gouarnamant, et tu yo change da Boko Haram, ah bah tiens, MSF zo sout o harpa ar gouarnamant hag setu. Ne daoe bezaz sur, ne vi taget gant a armée ar gouarnamant, petramant gant Boko Haram, petramant gant Al-Qaïda gant o kicheniye, petramant gant l'État islamique. Bon, hag o c'henem gant na e trezoie, ne rankez mont da gojal da gantatoud, ganto, gant an ol an eo da vez assur, ez inta du, dite da labour dahe, quoi. Dans a de diestre, quoi. Hag avechou rankez mont kuit, hag mont ara adrez an traoù, quoi. Ve gerebechet d'or avechou ive bout levezon brochal, normod, per MSF a oa besavet e brochal gant franchichen, implijet avechou skeud an MSF a echonjoneus deus Bernard Kouchner ou 100 met a e gant seier riz a e da gaz da Afrika, gure ez eo levezon brochal en normod. Ya, met sezo gwir, sezo original, nevezo zo besavet. Davla zo besavet gant tud MSF deus bro Afrika, tud Afrikanet o labourat d'Afrika, a lava MSF est une institution raciste. C'est le diez a glevet memestra, quoi. Alors, ne krog gant eom da breder divar ben an drahe, quoi, der c'houlen an oldud, mais peta et al vandrahe, quoi, nom ket gevredigez raciste, quoi, pas MSF, quoi, pas MSF. Et andrahe oa change eustud eus bro Afrika. Noe dawe bon da gojel e an dud, mais peta o peus ran a lavar, quoi. La varideum, quoi, tezo sur, beza o labourat de MSF ket raciste, quoi, notamment raciste et bête. Mais neket pez a changer un darnez an dud a o labourat d'un MSF e bro Afrika. Pegur ez out européen, don a rez deus bro Belgia, deus bro Hal, deus bro Espagne, hag e tezo an a louber koz, quoi. An a re ne ket tremet mosse, quoi. Ne krog an eom da breyer diver ben an drahe, da vont da gojal gant an dud, den em c'houlen deomni o munant, quoi. Ma trese o gwir, ma vez lavaret gant an dud hag a chonj an drahe. Gant tud e vezom o labourat ganto, a ba oe blavechou zo, a o labourat assemblez, o stuman eon a tout, quoi. Ur guden a zo, ur guden vraz a zo, quoi. A kave peus pler oan dalach. Ya, bet o labourat ato e vezom divar ben an drahe, ne ket dechu, ar chonj ne ket dechu c'hoaz, quoi. Da glas kempen an traoù, setu perag eo besavet gant eom gant MSF France, un MSF e bro Afrika, l'er mavo an Afrikanet de Robert Vardro an MSFC, quoi. Penaos e velestei ben ar fin ar cheu ave ar maremañ etre ar c'hornog a gareter giz ma velar. Gure amman ar c'hornog, ma viche Europa, Amerika an nors,
Zeus bet a tout l'or enom da gaout brouioù l'er mawar démocrateles, frankis, pinvidig eus ive, 12 gens deus ar real enormo diomni, hag e jonge diom, e oa ahe an amzer da zon evit ar blaneden a bez, evit an ol boblou var an douar. Bremañ hag e veler an drahe mat gant ar brezel ba Ukraina, e zeus forzig a vroioù, China en o zoe, Brésil evez, o da la broioù zo ba Afrika, hag a l'ar skler, ne fel ket dom, kaout an demokratelese, ne fel ket dom kaout an doaremañ da vevan. Petra e da jonj dit te, divarze? Bah, ya gwelet evez, quoi. Bon, change de oa evel ma peus lavaret e war gwir, quoi, an demokratelez, pez a jonj an me, a teie ma trese, on pez a chanj an me. Et gwelet evez, ba oe de gloa bennak a zo, ne ket bosse evez gwelet gant bern broioù. Hag ma vez India, ma vez China, ma vez Russia, ma vez Brésil, ser a kal stud. En Europa, zeus pe var an min dud bennak, quoi. Se zo neubetre erbet, quoi. Ne ket mosse, en Arabia ne ket mosse ie, e meur avro en Afrika ne ket mosse ie, quoi. Hag gwelet evez, quoi. Mais ni zo en Europa, ni zo... Hag emeret skouer, eus Asia, eus Afrika, ni zo an alouberien, ni zo bet an alouberien. E an drahe ne vez ket an kounarc'het mosse. Hag e chomata o bar da sevenadur, e bar chanj an dud, gwelet a rez penot eus ket pel zo, brochal zo be skarzet emez deus bro Niger. Bon. Deus ar Burkina, deus ar Mali, ve. Setu, deus ar Burkina, deus ar Mali. Ya, an alouberien koz, quoi. Me meus tra, sevel ar an ar goulenn en dro, don barz da jonj dit te, peogwir pa ver an medicine vel dout. Hag e da velet trao kriz, la kome Afrika, da jiko an dud, an dre zo gant ar spi, me chans, ma yal gueulac'h an trao bar brouioù-se, ma tuin pinvidikor, ma tuin frankor, petraï da jonj dit te, a glevez yo an dei, non, ne fel ket diom, pe diktatorien an eus, hag e jo mim gant diktatorien. Ya, bet piv a lavar, ne fel ket diom piv a lavar an drahe, deket an ol boblans a lavar an drahe, tud politikel hag a lavar an drahe. Men nun ket evit kompren, penaos e c'hell digouez esperet an dud politikel, finalement, a c'hoant da sterda ouz ar boblans, quoi. Da vez a mestre speta, quoi. An dre nun ket gwez a gompren. An dre ar c'hoarvez a tao. Bez eus tud meur a vro zo hag a fel deon. Gwelet a rez zoken e USA, quoi. A demokratelez ar seblant a zo skan a wal ar rie. Gelout a rat digwez traoù. Non eus ket chonjet a raouk, quoi. Le Capitole a gal, quoi. Peta a c'hell o digwez. Nun ket gwez, mais gwelet a ran demokratelez deket ar skouer evit ar bet a bez. Ma trese ur skouer evit ar boblans eve fe, mais pas viz an dud evit ar rez o rena an traoù barz broman bro, quoi. Et nun ne c'hellan ket gompren an dre. Nun ket gwez a gompren. Da gompren an eo. Bez a mestre speta, quoi. Bez a mestre speta. Ya, mais ne c'hellan ket gompren an dre, quoi. A penons e velez an amzer da zon da skouer evit Afrika, l'er teus betro da vont meur a vech. Varog, zon ket petal al varog, mais varog e ya, hag yon vez stumet tu diawang en doare ou neve, medicine e diawang, hag yon eus im kemen deus autor deus MSF, peget. Ya, met Afrika zo pinvidik tre, quoi. An da chen ekonomikel et lefe bez a pinvidik tre, quoi. Ne ket pegur eo bet chachet an traoù diganto gant broioal, quoi. E pinvidik tre a zo. Triug en dregant deus an doareoù an tachenou mat da labour, a tafe labourdou ar erbet a bez, a zo ba Afrika. Ya, a zo bar Afrika, gwed a rez tud bro China o deus komprenet an drahe, mais penoz a perag, zeus tud o rena broioù man bro e bro Afrika, o deus gwerzet pe feurmet o doua deon da China, quoi. An dra zo di gomprenus, quoi, neus ket tud a gompren perag. Da gaout moun e setu tout evit o unan.
da muniz, da skarza ar beizante de mez zo douar, gret evez meus tra, quoi, gret evez, quoi. Bah ya, bah setu, bon, ben nou ket gwez a kompren anai, ya kompren a ran eus stud o rena broioù, hag o deus ran da lakad ar c'hant en o godel, da setu tout, quoi. En ur ster d'an dud, quoi. Bon. A het eus kollet da spive vi Afrika? Non, peus ket kollet va spi en Afrika rag me blijin Afrika, me blijin tud deus bro Afrika hag a zo tud pinvidik trei en o spered hag en o sevenadur hag o c'hoant da vont va raog meus ket kollet spi ebet. Me gav din don a rio Afrika e me chans evito da vez a kreñva blavechou da zon, quoi. Trot eus bet da stumant medicinet yaouan ma dion? Ah bah ya, da gentatou de bro Afrika, pas met ar labourat da wigen oazo, e vezen va unan petramant o labourat ne oan emet tud o ton deus bro Europa. Apremañ, pas emañ mo vont en Afrika, e vezom o labourat gant bern tud deus bro Afrika. Nizo ne betor egeto, quoi, o labourat. Ne vezom o labourat gant medicinet stumet en Afrika, stumet ma, hag a gas traoù gant partiz deom ie, bon, chachat an traoù pen da ben, quoi, pen da ben. Vetro, pa oan kuzulrena, MSF, da vont degojel gant an dud a d'ober vodou ganto a o vez klevet a leve zo ruelat tatao, quoi, de ket d'invol kin mod ebet, quoi, mod ebet. Ar varaog eion? Varaog eion traoù, varaog ez an traoù, ya. Ah ya. Jean, nin neus komanset an abadenn he gant un vourenou kriz deus pest eus gwelet, hag a pez a zisko ivez eus ur priz da beian paier d'ober ar vicher vel doute war an dachen. Hag eus moen da chu an abadenn gant a vourenou plijus pe nous on ket mous c'hoarzioù teus bet tei badion gant kejadennoù pe en ospitalioù gant traoù plijus ken teus bet gret. Oh bah meur a dra plijus a zo bet. Meur a dra plijus a zo bet. Ya gant izo labourat en ur skipag gant tud o ton deus Europa, eus bro Afrika, eus bro ar genreter ie, hag an vezom an ol o labourat d'assemblez, hag vezom o c'hoarzin pa d'ar prejoù d'an oz, o c'hober o seni sonerez, pe o kana, pe o c'hoarzin, pe o lunka meur a vie rie, an darez o plijustre, hag vezom o c'hoarzin gant an dud, gant pio vezom o labourat ie, quoi. Ba ya, se plijadur a zo, plijadur a zo, a leiz, hag an darez o dedinustre, quoi. Da vezom o c'hoarzin gant tud deus sevenadur dizinvel an darez o plijustre ie, hag evez desket traoù ganto, hag evez c'hoarzet daouto, ar c'hober gwab daouto, hag int ar gwab daouzom ie, hag an darez o plijustre, quoi. A liammouz o striztre, quoi. C'hoarzet evez, ba ya. A pa zelez just var deus tout an nen hioù moul var da vele, mais deus tout an nen teus bet tro d'ober bar brouiouze, da jikour ar brouiouze, petra da jonj dit te, pa zelez deus a bel, deus ar pest eus grit gant MSF. Bremañ un plijetre, da vez a gret an drahe gant in, rag dijoloet am eus a un tu, meus ket dijoloet ar bed, bet justement un tu eus ar bed. An tu tinval eus ar bed, meus dijoloet mose, quoi. Hag meus dijoloet sevenadur dizinvel, tu dizinvel, doare da labourat dizinvel, me desket var va micher ie gant a real, kelennet am eus deon, var an doare dizinvel ie evito, hag meus bevet aventurioù bras, quoi. Evit al labour, vid anaoudegez an dud, anaoudegez ar sevenadurioù dizinvel, e ya, plijadur am eus
plijadur meus a vez a gret an drahe ganin, hag gant plijadur e fek un dalc'het ganin ie. Bon, mais vraiment... Gant ar sentiment da jench ar bet? Non, pas gant ar sentiment da chanj ar bet, non. Nun ken loc'hus ase da jonjal eo bet chanchet ar bet ganin, mais gant ar sentiment da vez a gret va labour ganin, da vez a kaset va zakat dour ganin. Setu, met un euro ber an drahe vez gwelet an tu tinval, an tu du eus ar bet eus buez an dud, an drahe zo diez a walac'h, quoi, da zougen a vechou, quoi. Pa ne vez gwelet demet an tu tinval, quoi. An tu tinval, met ie an tu mad, pegur gant a blijadur, on eus bet assemblez an holl da labourat, quoi. Se zo an tu mat, quoi. Ha gant ur priz da beier keisur, ur peso be gwelet ne vez ket dijonjet. Ne vez ket dijonjet, mais ket ur priz eo ya, met ket ur priz pouner e kinver disterio a vez bevet gant ar real a meus betro da chiko ar d'ober war ozro, quoi. Ne ket unvel moz ebet, bod ebet, quoi. Bet a vechou, et te chanjou chanvulu er ben, ça c'est sûr, quoi. Ha ma viche d'ober en dro? E vez fegret en dro, ya. E vez fegret en dro, c'est sûr, ya. Ma miche neil ya wankiz, e vez fegret unvel ganin, ya, c'est sûr.